Haimena ze gima yi zai haimena ze kelum, namai kepeikeu zie 29 tingkum kum 2025, kedei mai hegî gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Marasam News ndu railangbe tew ze Indiaram kedei ge railangbe mpuimi CJ, Chief Justice of India tew gu lei ze kacheu de lei. Zai pa ne Court of India gu Kannada ka gene pa ne translation ze tew gaibe kau lei ze cheu zai chirumak ze pepeu ze du CJ tabam ge pung gai lube kau de lei ze kacheu de lei. Zai chunane pa ze lo 11 Indiaram kedei ge CJ changbe pui ze pa ne chang gai gu lei ze sa lei. Chuna Indiaram kedei ge IPL nta tat che bambe ge ze RCBme ne LSGme du ze duipat gai lu ze Kohli 1 ge ze pebam hangge teleu gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna IPL nta tat che bambe ge ze score chat che du dilang lei ze cheu zai chirumak ze Jitesh kacheube peu ne 33 ball ge ze 85 run ze du teleu gai de lei ze sa lei. Zai mâtie mak ze aize IPL ze nta luai gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime kelo kesang ze kedeirei ge economy dilangbe pakechumbe chang gu lei ze IMF gu report gene chipat de lei ze kacheu de lei. Chunage America, China, Germany zai Japan changge Indiaram kedeime ne economy pamengeube ge ze bamme kau da kane leuse du chuna Indiaram kedeime ne Japan kedeime du pechai sau gai lu ze pamedaibe bam ge ze hang de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu GDP chunage pelane 4 trillion 187 lei ze cheu zai Japan kedei gu 4 trillion 186 lei ze kacheu de lei. Aize 187 benai a 86 aige katsang kat gu difference gene Indiaram kedei chunage dilangbe pamedai largest economy ge lamui lei ze kacheu de lei. Chunage coronavirus rarit ze South mbiapime ran kesang ze bam zai chirumak ze Asia ge ran kesang ze bam leuse du North East kane case kat tu pe mak re lei ze kacheu de lei. North East Assam State ge Assam State gu Chief Minister tew ze bamme peu Doctor Himanta Biswa Sarma ze Assam State ge child marriage hena poine ramme peting kum dau mak pehi gene menau ku meibe lam ge ze tew ngga ra hangge tingtie gene du pran kai ze mata tew zai chirumak ze Muslimme nauna nauchum kube zat ramme du tew ngga ra hangge pran kai ze mata tew ze bam de lei. Zai chibe kakge chunage Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sai ze aize nauna kube benai a meibui mak kubui mak gene menau kube ramme ze wangka kedaibe tingkum kum 2026 riak kechangbe ge child marriage benai a nauna nauchum kube zat ramme leine tew ngga kam gu lei ze sa lei. Indiaram kedeime kau singer pe zi zene Raja Kumari kacheube pui du ze American Music Award ngau de lei ze sa lei. America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ze chuna Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge keleu ze kebuak ze bambe lam ge pa ne President tew ku lu na aibe country kena Ukraineme nai Russia kedeime kakge herei mak ku lei ze sa de lei. Zai chipau chang dadege pa ne sabe ze America kedei ge election wangchang gai zai election ting ge pa election campaign tewbe ge pa ne dam kakedaibe ze i ne President tabam ge pungbe kunta ka 24 lungki ge Ukraine kedeime nai a Russia kedeime kakge keleu ze kakebuakbe ze tew ngga gu lei ze dam de lei. Kane leuse du chunage America kedei gu President tew ze bambe peu Donald Trump ze hezie 130 sone du kie ze pa ze US kedei ge President ze tew de lei. Kane leuse chuna riak kechangbe Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge hereitewbe ze mâ du sau sua mak ze lamui lei ze kacheu de lei. Kane leuse du sau sua mak rei nung chunage kakeleube ze pran chibi chibi ze lamui lei ze cheu ze ndamai ge Ukraine kedeime ne Russia kedei ge ze drone attack ze tewgut kakedai de lei ze cheu ze chirumak ze Moscow ge ze missile kateleube bam ge du target tew lu ze Ukraine kedeime ne drone attack ze du tew de lei ze sa lei. North East Manipur State ge tettibe tingkum kum 2023 gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe anui haimena chî zai seudau de lei. Zai chunage Manipur State ge keleu ze kakebuak ze bambe kakge ze chuna rei kachangme du mâ du inchi mak rei nung peka peka ge pebau kecham kechamme ne Kukime ne ra mei nung ne Meiteime ne ra mei ze lockdown gumbe chige shutdown ze du tew ze bam zai chirumak ze peka peka ge kakeleube ze pesau mak ze pendua ze bam de lei. Zai chirumak ze chuna Manipur State ge keleu ze kakebuakbe ze peranchi dibe ziegene Manipur State gu Chief Minister tabam ge pung ze bamme peu CM Biren Singh ne naikum tingkum kum 2025 kena keu ge ze Chief Minister tabam ze saupen chi gai ndi de lei. Zai chipau chang dadege Manipur State ge ze President rule ze kai gai ndibe lui ze chunage du President rule ze lamui rei lei. Zai Manipur State ge chunage government tei nsap dai rabe hanggene mata ze tewchu ze lamui de lei ze cheu zai chirumak ze BJP bidhayakme ramme aibe government tei nsap dai ra hangge mina pelane hang 44me lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Manipur State gu Governor tew ze bamme peu Ajay Kumar du ze du bidhayak mina hang 11me ne hedau tau gai lu ze aibe lam ge government tei dui lei kacheube ze rangchi chiak ze rang gai de lei ze cheu zai chirumak ze Ajay Kumar Bhalla kacheube peu ne Manipur State ge BJP partyme ne government tei nsap dai rabe hangge centre leadershipme du ze peize final decision nalangbe tabam ze zukeu gai ra hangge du rang gai de lei ze sa lei. Zai Manipur State ge chunage President rule kai ze bambe ze kelone ze BJP partyme government ze tei nsap dai dau dui lei ze sa lei. Indiaram kedei Punjab State gene mina hangchumme du ze Australia kedeime pe kibau mane lang gaibe kau da kane leus du Iran kedeime teitat lu ze Iran kedei gene mina hangchumme du ze nîm lu ze kidnap tew ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chunage pe kibaume tai gene rangkâng ze crore riagumbe demand tew ze ki ze lamui lei ze cheu ze pe kibaume ne sa ze chibe bau mina hangchumme du ze penui ze Iran kedeime lang ra ze langbe kau mak lei ze sa lei. Kagene penui du ze Australia kedeime lang gaibe kau lei ze cheu kane leus du penui pum ze Iran kedei chang lu ze Iran kedei gene penui du ze kidnap ze tew ndi de lei ze sa lei. Zai chunage pe pui pe peu tai ge ze pe name ramme ze chige kidnap tew ze nîm dibe bau ne penui pum ge ze tew zam lube mi ramme ze video ramme rammei nung ne photo ramme rammei ze pe kibaume ze lang gai zai chirumak ze pe pui pe peu du ze rangkâng kekibe chunage demand tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunage North East ge ze pebâm kekibe bam ge tingsia zai tingrui nchi gu lei ze kacheu de lei. IMD, Indian Meteorological Departmentme ne penui ne sam ze rangtuâ gaibe ge ze North East ge ze pebâm kekibe bam ge tingsia zai tingrui nchi gu lei ze cheu ze aize Assam, Tripura, Mizoram zai chirumak ze Nagaland, Manipur aibe bam ramme ge du pebâm kekibe bam ge tingsia zai tingrui nchi gu lei ze kacheu de lei. Zai aize tingsia zai tingrui ka'nchibe runne mak ze tingkai ze du chi gu lei ze cheu zai chirumak ze kesak ze du keu gu zai hegi ze du keu dau dui lei ze sa lei. Namai kepeikeu zie 29 tingkum kum 2025 kedei mai hegi gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hang ndu lia gai bane aigene lui gai ra de lei. Pi gai ze ngking gaime lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.